Tere kaunist kolmapäeva õhtut, head Soccernet TV vaatajad ja Niši jalgpalli pooldajad. Täna siis Niši jalgpall saali vuti rüppes, kui kuulbed saali liiga. Ligi kaudu 13 minutit veel, avapool aega minna, oppa, kuidas tuleb nüüd kehamänguga sisse. Nüüd on punkeri võimalus, ei löö ära, ei löö ära Taar ja Kartsep on jälle. Proovis vasakuga peale virutada, polnud paha üritus. Nüüd tuleb veel üks löök, aga seda juba punkeri poolelt. On hoidnud oma seljataguse puhtana. Käehõngu nõutakse. Nõutakse penalti punkerilt, aga tuleb Raavets vastu. Nüüd on võimalus ja kuidas ei löö ära praegu Numa. Kaugel peale virutada, see blokeeriti. Veel üks nurga löök. Vassilev leab Nukovi ja Nukovi punkeri 1-0 ette. Tempo kadunud ja konkreetsus teravus. Nüüd on Raavens hästi mängutulk, kui raksatab latt. Pärast Esjatski löök. Vaatame, kas siis muutub punkeri mäng natukene kaitses ette vaatlikumaks. Opa, milline hea sööt ja milline tõrje Poškinilt. Küsis ette, aga palle punkeri kätte. Ruubel leiab Nukovi ja Nukov leiab võrgu üles. 2-0. Ja väga lihtsalt. Sellega ongi avapoolaeg lõppenud. Tallinna punker partner 2. Tartu Ravens 0. No, oli päris kaasaarav avapoolaeg, kus ja rõõm on näha, et ikkagi Tallinnast ka rahvast vaatama on tullud. Ja väidetakse pall punkerile. Nüüd tegi võimalus. Ui! Kuidas ei suudeta tühja võrku palli saata. Tegi ka väikse konksu, aga konksutas sellega enda ära. Ja nüüd on võimalik Raavensil 3-2 vastu tulla. Ja nüüd on võimalus. Kondike lööb teine kord. Ja veel tuleb löök ja ikka tõrjutakse seemale. Numa. Oppa! Ja tuleb Raavensi vastus. Ja Mats Plado on see mees, kes Raavensi mängu... Ja Numa üritas Tesjatskit leida, aga oli punkerimeest alasti vastas löök, aga ei suuda Numa seisu veel viigistada. Ja hästi leidis ta. Vaatame, mängitakse lühidel lahti, siin on Rai Klaav lööb ja lööb punkeri 3-1 ette. Nüüd äkki tekib löögi koht, tuleb löök ja tuleb vastu löök ja värav ja värav. Punkeri neljas. Kuigi nad ühe tabamuse enda võrku on lasknud ja Vnukov lööb viienda. Ja oma kolmanda. Ja siin tundus ka, et natukene blokeeris seal oma mees vaate välja. No äkki nüüd siit tekib võimalus. Oi, kuidas Poski neob ette. Ja nii... No äkki siit midagi. Jälle kõigutatakse. Kannatlikult otsitakse. Aga lõigatakse vahelt ja Ruubel lööb peale. Ja tuleb. Tuleb punkeri kuues. Ja... No ma ei tea, kas on vara öelda, aga... Aga või... Löögis täpsus samas, hakkas see nurka jube teravaks muutuma, Uuspalu raiutakse maha ja Vnukov nõuab, et Uuspalu üles tõuseks. Tesjatski lööb ja lööb Raavensi teise. No siin on päris palju ruumi löök ka, aga... Üsna nõrgake oli teine ja tuleb nüüd punkeri seitsmes. Ei ole veel teine finaalist selge, kui Silmeti saatus on selge, nemad on finaalis, siis